Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, i ja pe genduari kam ringan. Tek kami maka i bas situasi COVID-19 si lenga erkedungen enda pe, lit kita kerina i bas mejuah-juah. Nande bapa turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, i jenda ibabai kami perenungen kerna bahan perpulungen jabu-jabu GBKP i bas tanggal 11 seh 17 April 2021. Adi i bas buku bimbingen perpulungen jabu-jabu e, i bas halaman 51. Kekelengen ni Tuhan, guna ngorati Kata Dibata i bas paksa enda, mari sibuka Pustaka Si Badianta, i bas kitab Kolose bindu 1 ayat 3 seh ayat 8. Mari kerina kita sibuka Pustaka Si Badianta, gelahna banci radu ras siorati kerna Kata Dibata i bas bahan renungen perpulungen jabu-jabunta enda. Iogeken kami jenda nari man banta kerina. Kolose bindu 1 ayat 3 seh ayat 8, bagenda nina Dibata man banta kerina. Pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu. Geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Kekelengen ni Tuhan i bas Tuhanta Jesus Kristus, sada tema si seh man banta i bas bahan perpulungen jabu-jabu enda, pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Iulihi kami, pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Teologi Paulus kerna pengarapen. Kamis Putih, Jumat Agung, Paskah. Kekelengen ni Tuhan i bas Tuhanta Yesus Kristus, si perdiateken pe maka kerna situasi surat Paulus man perpulungen Kolose enda, Enggo ieteh Paulus maka lit guru-guru perguak nehken pengajaren si papak i bas perpulungen e. Pengajaren e ngataken guna nandai Dibata, ndatken keselamaten si tuhu-tuhu. Tep-tep kalak arus nembah man kesah-kesah ras kuasa-kuasa si lit awang-awang. Manusia arus patuh nandangi adat sunat ras adat peraturen-peraturen si deban. Sada posisi ntah pe pemahaman si terjadi si seh nandangi perpulungen i Kolose, emkapken pengajaren si mereken kepapaken, kelepaken. Enda me salah sada andil pelayanen si ibereken Paulus, mekatep si perdeteken bas piga-piga Pustaka Si Badia si nisuratken Paulus. Ia mereken pengajaren pepinter si lepak, si terjadi dingen si seh nandangi perpulungen. Kekelengen Tuhan i bas Tuhan Jesus Kristus, salah sada si terjadi ndai ituriken bas kitab Kolose enda. Adi siperdateken kerna Kolose bindu 1 enda, malem kel ateta kerna uga kin penuriken Paulus i bas surat enda, malem ateta mbacasa pe. Adi ertoto kami kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Ibereken i jenda kerna sada pemahamen. Adi ertoto kami kerna kam, kataken kami bujur man Dibata, sebab enggo ibegi kami berita, kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Sada hal si luar biasa, Paulus malem atena. Tupung awan i perpulungen Tuhan, mulai ncikep paguh kinitekenna. I bas erbage-bage pemahamen pengajaren si reh nderpa. Tapi perpulungen ni Tuhan ngasup njagai kiniteken e. Ngasup ngaloken kiniteken e. Kita kerina perpulungen ni Tuhan. Ngasup nge kita bagi si kataken Paulus enda, "Malem ateku. Bujur kukataken man Dibata bas pertotonku, sebab ibegi kami berita, tek kam man Kristus." Pang nge kita ngataken bage nandangi senina dingen turangta. Ketika dia sudah berani memegang komitmen percaya kepada Tuhan, kita sanggup mengucap syukur atas komitmennya itu. Dan yang lebih luar biasa nari kataken Paulus i jenda, "Keleng atendu anak-anak Dibata." Kehidupan sosial, kehidupan persekutuan, kehidupan saling melengkapi. Selaku anak-anak Dibata, emkapken sikeleng-kelengen. Nande bapa turang ras senina, i bas situasi enda pe ituriken sada teologi Paulus, emkapken kerna pengarapen. Ikatakenna pe makana, pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Lit gambaren ibereken nandangi perpulungen, emkapken kerna sada pengarapen. Pengarapen si nggeluh, pengarapen si tuhu-tuhu. Rehna berita pengarapen e pe ibereken nandangi perpulungen, erkelangken Berita Si Meriah si seh nandangi perpulungen e. E maka berita e, pengarapen e, labo peristiwa si main-main, si pekulah-kulah. Tapi Berita Si Meriah e maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Kekelengen ni Tuhan i bas Tuhanta Yesus Kristus. Salah sada kinata proses kegeluhen bage pe kiniteken kalak Kristen, emkapken ula bene pengarapen e. Lit kalak si mereken pengajaren si papak, lit kalak si mereken pengajaren si lepak, bage pe erbage-bage tantangen si reh nderpa. La sitik pe surut, la sitik bene pengarapen e. Kokoh, meriah ukurta, cikep paguh pengarapen e. Tuhan Yesus, Bapa, ajari aku, gelah banci i bas erbage-bage si terjadi reh man bangku. Pengarapenku, kinitekenku man baNdu, la pernah bene. Malem kel ateku, Tuhan, i bas kekelengenNdu e. Enda me kiniteken, bage pe pengarapen kalak si erpengendes man Tuhan Dibata. Nande bapa turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Ituriken Peter dauhna i jenda. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata. Mulai kin nai iangkandu. Geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Banci sibayangken, tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, lias ate Dibata. Mulai kin nai iangkandu. Banci sibayangken, mulai ibegi, mulai iangka, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Malem kel ateta. Sibegi, siangka, geluhta enggo ipasu-pasu Dibata. Berita Si Meriah si ibegiken kita enda mpelimbarui, mereken hal si mbaru nandangi kita. Jadi reh pe ndai pengajaren si papak nandangi perpulungen i Kolose. Reh Berita Si Meriah e, hancur, bene kerina pengajaren si papak ndai, bene kerina kegelapen-kegelapen ndai, bene kerina si erbahanca ukur gulut ndai, bene kerina si mabasa kita ku kelepaken ndai. Kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, si cikep paguh kiniteken e. Berita Si Meriah si reh man banta ndai, emkapken pengarapen si nggeluh, ingan kegeluhen si isikapken Dibata man banta i Surga. Nande bapa turang ras senina, konteks kitab Kolose bindu 1 enda siperdeteken maka kepeken Epapras, emkapken teman si ikelengindu, nina Paulus nandangi perpulungen i Kolose. Ia me termasuk kalak si tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kam. Jadi ikut pe ia i je ngelai, ngelai perpulungen ni Tuhan. Maka ipesehna berita pe man Paulus nina, "Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu." Adi mulihken kita ku batang belin perikop enda, pertoton ngataken bujur man Dibata. Ketika aku diubahkan Tuhan, aku mengucap syukur kepada-Nya. Ketika aku melihat saudaraku hidup dalam hidup baru, mulai cikep paguhna kinitekenna, kutatap ia nggeluh bas pengarapen. Aku ngataken bujur man Dibata. Tupung kutatap senina-seninangku, ia enggo nggeluh, nggeluh si mbaru. Ikelengina senina-seninana, anak-anak Dibata. kukataken bujur man Dibata. Paulus melebihi si enda kerina. Labo lit hubungen dareh ras perpulungen Kolose. Mungkin saja labo itandaina perpulungen i kota Kolose. Tapi iturikenna kerna pengarapen, kegeluhen si mbaru, ngasup pe ia ngataken bujur kerna kekelengen kita. Perpulungen Kolose mulai turah kinitekenna, mulai turah pengarapenna, erkelangken Berita Si Meriah si maba pasu-pasu nandangi kerina kekelengenta enda. Nande bapa turang ras senina, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, rikutken Paskah, kerina enda enggo sibentasi. Sada bukti nyata, secara kiniteken, kita enggo imenangken, kita enggo iselamatken, kita enggo nggeluh bas kegeluhen si mbaru. E makana ngataken bujur kita man Dibata. Turah pe pengarapen si paguh i bas kita ndalani kegeluhen enda. E maka nande bapa turang ras senina, i bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata arah AnakNa Jesus Kristus, i bas kita ndalani kegeluhenta i doni enda, mari kita pe ikut nuriken si enda kerina nandangi senina dingen turangta. Ula sibahan sada pemahaman, ntah pe kita ka dungna si maba pengajaren si papak arah pengerananta si nakiti pusuh temanta, arah perbahanenta si erbahanca cengkal ceda pusuh temanta. Tapi arah perbahanen ras pengerananta si baba jadi sada saksi si nggeluh, turah pengarapen kalak si deban natapsa, dingen reh giah-giahna kinitekenna man Tuhanta Yesus Kristus. Pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Bagi si idahiken Rasul Paulus, Epapras ras perpulungen Kolose paksa si e, arah kai pe si idahikenna, ulihna, e mekapken ertambah-tambah kalak si tek man Tuhan Jesus. Jadikenlah orat geluhta jadi perberita si meriah. Jadilah orang yang membawa kabar sukacita, berita si meriah, tanpa ada tembok-tembok pemisah. Kita kerina enda bersatu di dalam kehidupan Tuhan. Baik berbeda ras, suku, budaya, agama, semua kita harus menunjukkan sikap saling mengasihi. Terkhusus kita kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah. Kita harus mencidahken bukti nyata Tuhanta Yesus Kristus enggo mate janah keke mereken kegeluhen si mbaru man banta kerina. Nande bapa turang ras senina, mari sipeturah kegeluhen dingen semangat si mbaru i bas kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan si Badia. I bas Tuhan Yesus Kristus. Amin.